Inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto okonyora nga chinga kichinde igari ase chinka tomenyete konyora nge bimeri mbirororo ao na bimeri ebyo labda konyora anyore nga omugaka gosomongi na gosomwana goba bisimegete chinka kichiri chinkoro yatukana nge bimeri ebyo labda kale bagocha gwaterana korokerana kero muntu kwaya seberete yatukana nga ekemeri yachira soro bebe igoro yatukana nga abamura gosembata tobale gosembane sembete ndia simege tuororo yatukana nga umotegete asoira soro bebegete kokora kana bire asemechi menge ekegera konyora nga basimegete kale mbamanyete nga ekemeri ekinkegende kwa bande akaramonta tirwe ase akorokana kwaye yatukana nga bono chinga kingo kachire kero monta bande gwetenenera nga mukogoti rusio moto yukwane egere etigare buya igo etigare busa igo egere nenjini mutagete kosmeke bimeri byane wasenga kichinde yatokana nge moto beire orobe igoro waseke merkende gionse nabiranyoro no ofkado mwana kirangu etinke mera tororo na motonde bwensi ora merororo wasona nenyo mbane tane tigo chiase orobe beru abande waseruo yomino bono chinga kinchiro ororo konyoranga chena nirunga gwekinga kigete orushi moto yororo gosenga kigete etokana nga kwarusi gosene nyombe yororo gose building ende yonzi yatambukire guchikwa bande bona ngakirie taraera gosenga kirie tarai korushi moto yororo gosorusie ekemerike yororo yatokana nga chisegi cha chakire gabo gati konya gosigikania nga rushi mote kwane anyoto korushi kwane ngonyo buturande moto no yone amangana manyago soa yara mange tigato tware obumwanya bantu asenge njonga onyo moto chire moino gose nyomba ya chire moino gose building ende yonsi ya chire moino tigatwena ne chinga kichindonge ekiagera nga chinga kichigo ika omanyene ngorusia retara batayale yatokana bono nga igoko bogorio mote gesire kwa bogorio moro kwagenda korusio motoria ani motori torio omanyene gakamete gose nisiko kago chobori ngango butoreto motoyo yatokana nga naye kwa butoire asenge njo chinga kichoro mwana nete njiraera gose kwangere gotagora gose ne nyomba gose ne nyomba ya kibara yarenge kwatakire konyerushi ororo chinga kiti katokanye chinga kichiri bona kiegara ngo bolinga ki embwe yo etabie yo orocho watebi nga tiga chinga kichike orushi moto yororo tiga chinga kichike orushi nyombe yororo tiga chinga kichike orushi gose ne nyomba ya kibara yarenge asoro bebwao yatokana nga kwa imokire kwa bugoiro moro kwa bugire gesire kwa bugire tindo nga wana gwachire gotagora omanyana kagocha ogechiwe nanga kinjira karoki injira ere chiri mwana nete tabitiru chiacha yabangiya nekera nkobolinga ki embwe yo etabie yo wocha sabande ayako ko kiwatagora abande tebagogeti nekera nkobolinga ine gaki igombuya Inegaki igomboronge turonge ichimbo cheto omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao